Kardom, laso hapta angbong phere meme osomar atum kithi do-olo tho. Lason thakthak si latum ta la video along theklonglo bo, latum ta la TV along, la news along theklonglo bo ye, bisikoi ke Rajasthan pen Madhya Pradesh papangpet bang ingkoi an lo tangho dei, la osomar atum sengjam aphu keso pen kithi nang. Lasi phere meme lo laso video abang ke, nangtum kelang pajutha athema ne, laso keso pen atum abang ke kachinine do-o athema dovai dopik along along kepaji lapen all Karbi Anglong ta 12-13 lakh ne do, lasi lahei atum abang ta chethan chinghumlo, lasi kenangsot ke, lapu henlo, laso dovai kenam abang cheripik nangpo lapen keso adovai abang si itum ke ke-en nangji ma ke-en nangji ma laso aphuthak si itum ke kachethan nang dei. Laso ateng si neli kana. Lasi itum ke hospital damdamlo, osomar ta aphuso lote la sengjam aphuso pulo pharmacist pen la doctor atum ateng pen vang vang. Seta lason ye isi a-company do, laso isi a non cough syrup kipi pen lapu henlo, keklang abang ke lang kithi nangkok lapen. Tame laso dovai ne nangthanjir ko dei, laso dovai abang ke laso non, laso dovai dokitlo pute nangtum abang ke ha, non loge loge ba chethan nangpo lapen laso dovai ba pipedet nangpo lapen varphit nangpo. Lapen tu hospital government along abang ke lahen nangdokok nang pulo ta doctor nangkethe kere yo pen ke emen pi lo he lapen non ke la kethitang, lam dolo pute non pen abang hai lo ta la itum abang ke kachere me do nang. La dextromethorphan hydrobromide pulo. La hospital pen apine sengjam ke lapu henlo osomar lo arleng the kecho abang lako non ke thangthe lang lake dextromethorphan hydrobromide pulo. Lasi adovai ateng abang ke lake kekon melo 5 ml pulo, osomar atum abang ke ta la keso pute arnisi batai hini ta pinangkok batai thom ta, lasi anuttin abang ta lake doctor ateng si pin pinang pulo dei, non ke ta kala. Kalo ne nangthanji abang ke laso video lo hala theklong bo laso adovai lo ke, lake Coldrif pulo. Laso adovai ke DEG pulo, diethylene glycol pulo, laso adovai composition pen lo ladak ke 0.1 adim si 46.28 an dokoklo, la-an kejum lo, lasi nangtum ta chinilo, la papangvui hedi, cough syrup papangvui lo pute lason cheplangdet ke side effect. Lapen laso adovai pine ma itum abang ke nihang adim pame dabi pupo. Laso arut abang bisi bisi pipo, ba pilemdet pute ladak side effect ko osomar atum abang ke aphi abang ke konatlo kehingno damji lake, liver, ake main ke la kidney lo tha. Ke la kidney le hingno damlo te arnisi angbong ba 36 nini angbong abang ke osomar atum abang ke thilot ke. Lasi bisikoi ke osomar kids pulo osomar atum abang ke lake ningkan ini ke ningkan kre, ningkan pho an lo te bon sala ningkan hini thom abang ke itum abang ke laso adovai abang ke cheripik nangpo. Lapen non ke ban detlo. Lapen latum Sreesan Pharmaceutical pensi kabonai pulo, la non ke police atum neppheklo, la Sreesan company atum aphan abang ke pabonai longlelo lapen non ke non het latest abang lapen lo along eight states tang along nerkep a-states abang ke labang ke ban lo, ke ban adovai lo. Ladak ke pinangvek nangji abang ke coconut hala ke la glycerin pidun nangji, laso adim abang ke non abang ke la diethylene glycol ke lapu henlo, laso adovai ke bisikoi ke la gari along la brakes along kepipi ta lapen la hem a-color paints along si kepipi ta. Lasi latum tangka ajoine si laso adovai abang ke akejum pen laso along si pidundet hala Coldrif, COLDRIF, Coldrif a-cough syrup along si kepidundun ha. Lapen laso abang ke All India along jorlo, laso, lasonsi la Rajasthan pen Madhya Pradesh ta bang ingkoi an le-etlo ta kithi, lasi neli laso video bi. Lasi la Coldrif adovai non ma dolo pute labang ke nangtum abang ke loge loge osomar aphan pinon lapen ban lo lake varphit nangpo, lasi. Lasi la ban chik pusitame along kaprek la-an cough syrup ke-ong ke ya ban, lasi hadak ta lason diethylene la glycol abang kepajudun dokok asonte itum kechininedet mati. Lasi anuttin abang ta itum abang ke la cough syrup kepi abang ke itum la doctor ateng lasi itum pinangpo, arut an ta arju pamene la methang kethek kere abang ke pipedet. Ako pipe putame osomar abang ke chinghon duk thilot na pupo, lasi hospital pon nangpo, doctor ateng pensi itum abang ke laso abang pinangpo, laso adovai abang ke. La Coldrif pu chuning manda dolo mene he, thangthelo, example ne nangthanpo, mame hor ke June pulo, mame ke July pen June lo, mame ke hor ke-er pen hala phikiri tangho, sulai tangho, lason noklang ba muna ason mix po June de. Thangthe ne thangthelo ateng ke arut achi sovet ya lo he. Ison thaklo laso adovai abang ta arut ateng pen te bang thangthe si ningkan si hini bang jini pi me pi income bomlo, mengta non abang ke hala Kipi thekthe mane hala doctor atum ta pilo registered ave, ba mane ke training an bom to doctor kacharli methun la thekthe po. Ba ta dawai ba hadak cough syrup ta pidun-opo mati, ha aphu keso ta pidunpo, aphu keso adawai hai ta lason cough syrup combination pipo. Ke la apor kipi pen chokchepo, osomar abang ke bipik langpo ko lason hini dak pipi. Lasi la kethek a-trained doctor atum pensi itum abang ke lason. Ba la mo pen hor jin son lo thekthe pu abang ke pilo tene. Sting anta juno mati dei. Osomar atum kethe son thang lake. Lake ahut ateng masi itum pithek nangji lapen ladak abang ke, laso adawai abang ke 46.28 an abang ke 50% ma halaso adawai abang si pajumong cholo dak abang ke. Dak ke pine abang ke la glycerin pusi paju nangji adim abang ke, latum abang ke diethylene la glycol pu laso adawai abang si pidetlo tahai. Lasi non itum chiri ne ke la Coldrif pu adawai abang ke, itum abang ke, la abang ke loge loge ke ban lo, lapen momo ta jor longlelo, lapen anuttin ta laso dawai do pute non mame hem angbong dolo pute, non masi laso dawai abang ke ha bahera vardam phenang. La non ko ke la hospital pen pibom la dextromethorphan bromide abang ke la-an thangthelang. Seta doctor atum abang ta non abang ke kaphere dipo, phere la-an ke dam are nangne le he. Seta doctor atum along pensi lahai dawai abang ke non ke nampon nangpo. Ining kehang aling abang ke nampon nangnelo latum chiniji lasi. Laso video abang ke neli la-an pensi laso la non along cough syrup kipi pen monit osomar atum kithi dopik apot itum abang ke chere nang. Tema anuttin isomar ke anuttin chinghon duk ke. Lasi lason thot adawai lo kaprek abong along ta dolo mende de laso kepapaju abang ke. Lasi itum chinine mati. Lasi akeme ne la peme lo video lang pen kabonai ba la Ayurvedic puson he. Lason cough syrup abang kenam abang sa keme ma pusi neli ta matha ponlo lapen namne aphrang abang ke ilitum abang ke la physicians pulo, physicians ke not only doctors atum aphan ke lut, nurse atum ba la pharmacist atum ba training pame pame thek atum ateng masi itum ke dawai abang van nangpo la nang. Lasi itum ke hospital dam damlo osomar ta phuso lote la senyang phuso pulo pharmacist pen la doctor atum ateng pen vang vang. Seta lason ye isi a-company do, laso isi a non cough syrup kipi pen pu henlo, keklang abang ke la kithi nangkok lapen. Tame laso dawai ne nangthanjir ko dei, laso dawai abang ke laso non, laso dawai dukchit lo pute nangtum abang ke ha, non loge loge ba chethan nangpo lapen laso dawai ba pipedet nangpo lapen varphit nangpo. Lapen tu hospital government along abang ke lahen na dokok na pulo ta doctor nang kethe kere yo abang ke emen pi lo he lapen non ke la kethitang, la-an dolo pute non pen abang hai lo ta la itum abang ke kachere me do nang.